Берлі сағатта эфирда етті егіт тапшыруы. Хайлап алған қатнашушыларыбызға түрлі һөнәрҙәр өйрәтеүҙе дауам итәбеҙ. Бөгөн егеттәребеҙгә нинди һынауҙар аша үтергә тура килер? Әйҙәгеҙ асыҡлайыҡ. Бөгөнгө заман егете. Кем һин? Ниндәй һөнәрҙәрең бар? Йылҡысылык, тимерселек, солоҡсолоҡ кеүек халыҡ кәсептәрен белеү һиңә мөһимме? Ете егет проекты. Мин Искандар Янбеков, бөтәгеҙгә лә сәлам. Мин Такалов Алмаз. Сәлам, ҡәҙерле тамашасылар, мин Салават Зәйнетдинов. Минең исемем Аралбаев Буранбай. Сәлам, дуҫтар, мин Ғәлин Раян. Мин Салават Хафизов. Мин Биксин Әрферик. Айыу сыҡты еләккә, тырыс элеп бәләккә тиҙәр бәргәндә. Ә беҙ бөгөн айыуҙа егеттәребеҙгә тырыс зәһәр итәбеҙ. Ҡатнашыусыларыбыҙ Роберт Сайфулла улының оҫтаханаһында. Роберт ағай, һеҙ туҙ менән эш итеүгә ҡасан һәм нисек килдегеҙ? Мин был эшкә армия хеҙмәтенән һуң дисхозға эшкә ингәс, шунда эшләргә өйрәттеләр инде. Дисхозда элек современный цех була торғайны, эшләй торғайны. Шунда эшкә барып, шунда өйрәнеп киттем. Берле тип Эйе. Туҙҙы нисек һайлайһығыҙ? Әргә-тирәләге ҡайындарҙа туҙ ҡалмағандыр? Туз етәрле бул, бар. Уларҙың йыйып алыу мәле. Ваҡыт була үҙенең, июнь айҙарында. Туҙҙы нимә менән айыраһың? Балта менәнме? Юҡ, балта түгел, менә ошо бысаҡ менән генә. Ҡырҡыһаң, балта менән үтә, үсеү утарында үтә салһаң, уже ҡайынға зарар килә бит инде, шуға зыян килә. Әллә ни әйтмәй генә, ошо туҙҙан мәктәпкә индермәй генә ҡырҡаһың инде. Үҙемдең ауылымда иң актив йәштәре булып торам. Ошо проекттан һуң минең ауылдаштарым, дуҫтарым минең артымдан килерҙәр, минең һымаҡ төрлө ерҙәрҙә ҡатнашып, йөрөп, үҙҙәрен күрһәтергә тырышҡандар өсөн был проектҡа килдем. Һеҙҙең эштәрегеҙ ниндәйҙер күргәҙмәләрҙә, фестивалдәрҙә ҡатнашҡаны бармы? Беҙ йыш ҡына ҡатнашып торабыҙ шул күргәҙмә. Районда, республикала. Көнөнә нисә тырыс яһайһығыҙ? Көнөнә 7-8 эштәргә булалыр. Шунан артык та булмай. Бер бешендә һауыт эшләнеп бөткәс, нисә торам? Зурлығына барабыҙ эшләне хаҡтары инде. Иң бәләкәй 250 граммдан башлап, шунан ҙурайып китә. 350 грамм, килограмм булый, килоайрым шулай итеп. Хаҡтары шуға ҡарап ҡуйыла. 250 граммға 250 һум була. Юҡ, улай юҡ түгел. 1 грамм түгелме? Яҡ. 250 грамм әлегә 150 һум менән йөрөп ята инде. Был проектка килдем, әлбиттә, еңер өсөн, үҙемде һынап ҡарар өсөн, яңы дуҫтар табырға һәм бәләкәй саҡта тамыр ҡарап ултырғанда гел уйлай торғайным, был балаларҙы нисек алалар икән тип, мин дә шунда бер ҡасан килеп сыҡһам ине тип уйлай торғайным. Иң күп партия заказ күптән килгәне бар? 200 штук килгәне бар. Унда инде өмә булып, йылып алып үтәгеҙ, эшләйһегеҙ. Күмәкләнкерәп эшләмәк бер кешегә ныҡ ҡыйын бит инде. Ҡалаһыҙ Күмәкләгән яу ҡайтырға. Тағын кемән эшләйһегеҙ? Беҙ дөрөҫөн әйткәндә ғаиләлә бөтәбеҙ эшләй инде. Мин кәләш тә, балалар да. Тимәк, һеҙ был һөнәргә үҙегеҙҙең ғаиләгеҙҙе өйрәттегеҙ. Өйрәнеп бөттөләр инде шул. Миңә. 2 малай ҙа бер ҡыҙыҡай. Был проект миндә ҡыҙыҡһыныу уятты. Шуға ла мында килеп, үҙемде һынап китергә уйланым. Ятып ҡалғанса, атып ҡал тиҙәр. Тырыс 2 туҙҙан тора. Эсенән тышынан. Мен уйлайым, ни өсөн баяғыла һары, тағыла бар, яҡларҙы йәбештерләр. Туҙ битендә ул былай да йомро, һеҙ уны турайтып һалаһығыҙ да, унан кире бөгәһегеҙ. Киптереп алыр кәрәк инде берәк. Кибеп бөтмәһә, унан кире бөршәйеп нитәлә ҡуя. Насараҡ була инде. Әгәр киптереп алыр, бер ай тамаһы киптергәндә. Был проектка килеүҙең маҡсаты ҡарарға нисек оҫталар үҙҙәренең йүнәлештәрен тапҡандар, нисек был эшкә килгәндәрен, үҙемә ниндәйҙер тәжрибә алырға уларҙан. Һәм дә үҙемде күрәтергә инде. Һеҙ ниндәй ағастан туҙалар үҫеп ултырғанмы, әллә утын һымағыраҡ бысылған ағастан? Утынға тип Диләнкә бирелә бит инде шуның ағасынан. Арыуыраҡтарын һәбитәлектән ҡарап һыҙырып алам инде. Бер
алу мәлендә күпме тоталып каласыз? Ну, мен ел айына итерлек итеп эшләп калам. Мәкәдәен дә кыштан да эшләйм. Бер ел айына итерлек материал әзерләп алам да. Бұл проектка килдем мин, чөнки мин яңа һөнәрләр белән кызыксынам. Шугала шуны өйрәнү минем өчен бик фәһим. Тормышта һәр вакыт алдынгыларның арасында булырга тырышам. Тузда нисек эшкәртәһез? Мәтәй уның мәсәлән монда бар. Шундай ботак булган урындарын, тупайып торган җирләрен нисек кыркмайсызмы? Кыркмыйм. Юк, уларда мин таза ерләреннән генә кыркып алам да, уны нык ботаклы ердән калдырам. Был Ете егет проектына мин иң беренче яңа һөнәрләр өйрәнергә килдем һәм икенчедән әлбиттә еңер өчен. Өченчедән мин яңа дуслар табырга килдем һәм тагы ла бер мөһим мәл кызлар минең кызым юк. Ошондой тырызды күпме вакыт китә эшләргә? 1-2 сәгать вакыт үтәлер. Безнең егетләргә бер көн дәрә туламы? Алар булмаган. Нисек беләсез? Ümit var. Ümit kira var. Төбе һәм капкасы улак каендармы? Юк, был юка һиян астынан. Тишергәлә Төбе еңел бар. еңел бара. Бұл проектка беренчедән әлбиттә бәйгелә катнашыр өчен һәм үзеңдә һынап карар өчен, икенчедән яңа таныштар, яңа дуслар табу өчен, өченчедән тәҗрибә өчен. Әйдәгез, эште башлайык. Эш барышында тагын ниндидер аңлашылмаган урыннарда асыклап торыйк. Беренче адым ниндәй? Туз шаблонга кыркып ала инде. Аны шу таза ерләрен тышка тазарак һәйбәтрәк була. Теге Дәмәк, бәләкәй ул тышы була. Кыркып алабыз да. Мына тышлык материал булды инде. Мин әрме сафын әзерләнәһең белү белсә. Бұл һинең үз теләгең ул. Әлбиттә. Ниндидер этапта үтүме? Үземнең теләгем, икесен әйткәндә этап. Бөтен кордаштарым армия сафтарынан кайтты. Һөйләйдәр, барма, ата-әсәм дә мине барма дип киләләр. Нишләптер? Үземнең нык көчле теләгем бар. Студент вакытларында дисциплинам югалды дип әйткән ул. Чөнки мин һуң тора башладым, эшкә һуңлай башладым, укуга ла һуңлай башладым. Бәлки ялкаулыктыр был. Шуның өчен армия сафына барып, үземнең этабымды үтәргә тиешем дип уйлайм шуга. Мин армияла ниндәй урынга эләккән беләм, мин БДВга эләккән беләм. Чөнки мин гомумән әйткәндә бейеклектән куркам. Бала сактан куркам, нык куркмыйм, бара берәк. Шуның өчен барышта кирип үземнең шул куркуымды еңәргә тырышам. Юкатабыз да. Тазартабыз инде. ул үтәгәргә икән. Аны хәтта Килеп сыкмаган эшләргә дә шундай эләгән. килеп сыкмаган иш юк ул килеп сыгау. Тузлар төрле була, төрле төстә була. Мына хап-харлары була. Мына кызгылт бит инде, кызылрак була, тышын үзәре моторак була инде онан. Шул тазартабыз да. Хәзер исенә кыркып ала инде. Без түңәрәк эшләйбез мәгълүматлар. Авылны. Баны ике төрле эштәге була. Моның да шаблондары айрым бар мына. Мына бәләкәй 250 граммның шаблоны. Мына 350 граммдыкы. Ошолай 1 сантиметр босқа. Тактаны 2 сантиметрга бастырып алам да, һиян тактаһын. Шунан ешканда ошо 1 сантиметрда калдырып ештиреп алам инде. Үтә калын булса, эшләүгә лә авыррак була, капкастан тишергә инде. Егетләр бәшәрләр килгәндәр базарына калкырга. Мин күрһәтеп торам кайтынан кыркыга. Сават көсөң итмәмәле. Қолыңды ошай тотып алганда. Мин холокай бот. Мына ошай тотып алганда. Авақтар ансы каттырга икән. Тя.
Öldür var mı? Bısaklığı var 23 yıl. Dede vurup aptayım. Görürgen, kupte, sergen. Лесхоздала туз мәмустин. Тәрдә Гомеров Мөнир авай мәдәниятендә хәзер шул иң берсе миңа тырыш ярты елда тырыш эшләтә. Ярты елын сувенирлар эшләтә. Аю балам терпелер йонда инде. Мәллә суvenir сых хәзер эшләйм. 95 елларда микән, 80 елларда шул суven сых бөтеп куйган. Şu an benim uydum işe başladım. Böyle bir işte yapmayalım. Yok onu şey yaptı, müziktir yapmayın ama. Şöyle akıp bir hayır, şeyde misin? Gayda gidişler oraydı. İplerlik yok, kulağımda kaldı. Ne diyor, korkuyorum ben ya. Totta bulursan çok tapar parmakları yani. Öyle mi? İşte onda bir vata barbağımda kırkağım bana istemeyim, kırkmadım bulay. Totta bulursan tapmak yani. Şuaydım belki. Ингел шатмын тиһең. Үҙем шат булһам да, әҙерәк борсолоуҙарым бар тиһең. Һәм был борсолоуҙар рәтендә мөхәббәткә ҡарата ла борсолоу бар. Әммә үҙем азатмын тиһең. Тимәк, һин һаман да мөхәббәт тапмағаныңа борсолаһыңмы? Дөресен әйткәндә, кайгыру ул кәрәк. Ул мине ничектер илһамландыра һәм ниндидер эшкә тотыныуҙа дәртләндерә. Этәргес көс инде. Этәргес көс булып тора. Уянган, иртәнсәк уянган һайын. Һәм шуға ла оҡшатҡан ҡыҙҙар әлбиттә көн һайын тип әйткәндә түгел инде. Ә бул осратып тораһың. Көн һайын бында нисектер минеңсә дөрөҫлөк тә бар. Әйе, ул дөрөҫлөк тә бардыр бәлки. Әммә азат кешемен. Миңә хәҙер 20 генә йәш. Шуға ашыҡмайым. Ә һин борсолоуҙарҙы этәргес көс тиһең. Нисек инде бөгөн һинең борсолоуҙарың юҡ икән, ниндәйҙер төпсөнөп борсолоу табаһыңмы, ҡайғы табаһыңмы үҙеңә? Нисек улай мөмкин ул? Кешеләр шундай да инде. Уларға ҡайғы кәрәк, нисектер йәшәр өсөн. Улар үҙенә ҡайғы табырға яраталар. Мин тәрән идем шикелле. Дөрөҫөн әйткәндә шулай. Мин шулай аңлайым. Нисектер белмәйем, ҡыҙыҡ фекер. Мин һинең менән ризалашмайым. Шат булһаң, гел шат булып ҡал. Ни өсөн һиңә борсолоуҙар улай эҙләргә кәрәк ул? Шат икәнһең, һин тулыһынса киң күкрәгең менән шат булырға тейешһең тип уйлайым. Мин шулай бар, әммә эске яҡтан шундай тойғолар һиҙәмен. Ҡырҡып алдыҡ бит инде. Хәҙер тышағын әҙерәк таҙартып юҡартабыҙ инде. Тышағымы тышағым ҡайһы ҡалыныраҡ булалар? Тышақ алыныраҡ булыу кәрәк инде. Бөгөргәрәк бит инде шуға әҙерәк юҡағараҡ булһа, бөгөргәрәк рәхәтерәк була. Мин дә үҙем әҙерәк алдым беләҙек эшләй алырмын икән. Тырышаҡ. Бәйләдегем, йөрҙегем. Егеттәр һәтта алдығыҙ, мин эшләр аңлығыҙмы? Әллә ерек тырыс да эшләп ҡуйҙымы? Тәүгә эштәр. Ошондай урындар эләкһә, уны бысаҡмаға кәрәкме? Бысаҡмаған тигеҙҙән кәрәк. Бер тигеҙҙән әйтеп, бысаҡмаған. Ошо әйтеп, таҙартын ҡарап, юҡартын китһә. Робот ашарак барам. Һәйбәт, бик һәйбәт була. Бик һәйбәт була. Ошайыраҡ була тейеш инде. Бында мына һәр бер тырыҙҙарҙың шаблондары төшөрөлгән мына һәр береһенә ашта. Оҙонлоғо ошо бер размер гына була. Һәм мына билдәләп алабыҙ да, мына ҡарап ултырабыҙ. Ошолай һыҙабыҙ. Осяға не генә була тейеш. Юҡараҡ мына шулай. Шам баяғында шулай табыҙ мына.
булғас, нисек ябыштырабыз уны? Читтәрен остайтып юқартып сықтық бетінде. Шай бүгін көріп алабыз да, көрсетіп кетемін де бұрынға. Мына қазір шыны келейін ап ябыштыра бетінде. Келейді халайбыз да бір әдірек көтө керек, кипмәһә ябышмәй. Шоға юқа қайынтып халайбыз шылайды келейді. Ике яғын ала. Ике яғын ала, ике яғын халамайса ябышмәй. Шай қарап отырды бәрі. Роберт ағай, бұл ябыштыру бетінде ол заманса технология, тырыз яһаудан нисектер тарихы, бұрынғы ұсулдарын білесіз. Дискуз ашағанда тырыз қаяқтан да бір бабай келіп үйретіп кеткен, ол бір шоуынса нисектер бана айтып. Үріп неткен қол үйретіп кеткен, аны мен... Өрендігі деп айтады. Өрендік те шапты маған. Мына шы айтып, тегізген айтып ябыштыр әбі, мына қарап отыралары. Мына шы айтып, ябыштыр әбі. Қалғандағы әрек кейпім. Роберт ағай, һез бая түрлі фестивальдарда қатнашқанығыз бар тейінігіт. Ненде конкурстарда несенсі орындар алғанығыз бар? Мен өзім іштәнімді ол қырға өзім үйреген жоқ. Кәлеш бар айында. Орындар алғанығыз бар енді? Бар, Абына ошы орталығы сәске, незір картиналарды һез өзігіз ойлап іштәнігіз мәлі интернеттан қаранығыз? Жоқ, оны кәлеш іштәні. Демек, ижад тәғынан кәдім қатынығыз? Хүрет түшіруге де бит. Нықтауыш тоқылдап соқмаған сен торбағаның екі ақ башына ағас неме қатылған. Саққа үйін қарап тұрман, бара. Саққа үйін ұшайра қалу. Мына аша айтып, бұла білді, мына аша қоябыз. Кебіштірмеш? Кебіштірмей. Қайық өтті олар өтеш? Бөліғ өтті олар? Бара-бара, шоғы өтсе әзір. Бармақ мана аша айтып, тартып. Тұрабы да мұна шай, нық болды бейтінде бет. Мені тап бейтір әуді. Мұна шай деп. Онда эссеғ бір-біріне мәніп кетті, оны қатмайды. Оны қадір мұна таған ошы тұштығы өйтіп үшлей бедіңе. Юнабыз. Мұна қарағыдар. Астын үстін білдері әгет. Мұна асияған таған екі тапқа білдері әбет. Үш яған бірдігіне білдері әбет. Мұна шай деп. Ин атайыма оқшарға тілейін дейін. Атайыңдың нде хазаттарын өзің алғын келер? Оны айтып болмай, оны несектер түттен келі ау. Атайыңдың өлгәш өздеріне етәң хин ысынлап та өзіңді бәхетлі деп ханайын. Несін яқшырақ болдырыға тырышмайын? Оға текілен атайға етір керек. Атайға еткәз, онан хоң ойлар керек. Әлбетті яқшырақ болғайсың. Һин үзеңә нисектер яуаплылыкты күп алаһың түгелме ул? Һин әйтәһең, мин үземнең кустыларым алдында яуаплы тиһең, агай буларак яуаплы тиһең. Яуаплыкты үзең өстеңә нык алаһың түгелме? Уларның юлында һин ниндәйдер яңлыш этап эшләрмен дип куркмайһыңмы? Куркам. Нык куркам, чөнки үзләре бу дөньяны аңларга тиештәр, бер ниндәй фикер эшләргә тиештәр. Ни өчен һиңә бу юлды эшләргә туры киләһең? Улар өчен ни өчен һин һорауларын хәл итәһең? Чөнки мин агай, уларга рәхәтрәк булган өчен. Улар минең юлды үтмәһеннәр өчен шуны аңлатып, минән дә һәйбәтрәк, минән дә яхшырак кеше булган өчен. Бу стереотип түгелме ул? Үзең өчен касан яшәп калаһың улай булгас? Минең кустыларым һәм һеңлем минән дә яхшырак булһа, мин бик шат буласакмын. Һәм улардан ярдәм 100% буласак. Бу башкалар өчен яшәү дигәндә аңлатмаймы ул? Гаилә өчен яшәйм, башкалар өчен түгел. Үзеңнең хыялдарың, бейеклеккә үрмәлә торган хыялдарың юкмы ни? Ошо минең хыял. Минең гаиләм. Бер-берен кедергәс хәзер
Төбен һәм капкасын эшләргә кирәкме? Башта кайгы капкасын коюп алабыз инде. Төбөн иң һуңынан коюла. Тимәк, оның йомыры я овал рәвешендә булуы хәзер билдәләнә. Менә хәзер менә шаблондар бер овальный бит, бер юмор кайна кирәк шуны эшләп бит. Менә хәзер ошо юмордан шаблоннан круг басып алабыз менә тактадан. Ошо шаблондар һәзеп алабыз да, һәр биргә һәзеп кояйм барыңгай басып алырга. Менә лобзикман басып алабыз. Гектар эшләп беләсез лобзикман. Май тоткандар базар. Биде өстерсек торам вакытында. Вакытында һинде оста булган икән да. Ата эш курса вакыты буламы? Атаңда то килтергә кирәк булган иңлек тигәр. Төбенере барыңгай китәләр. Капкасында төбендә берыңгай. Барыңгай басып алалар. Һәр берегез ике шарт сабы алайын. Басып күрсәтәйем дә, икәүдә. Миңа ирек астыртын һымак тоелмай, ул ипләп кенә үҙаллы эшләп тик утыра, уны мин астыртын эшләү тигәнгә һанамайм. Бүген мин ситтә ултырманым, бүген мин наоборот останың әргәһенә ултырғайным. Ләкин останы һуңынан шылдырдылар да и ситтә килеп сыктым инде. Ана, карап тора, яме? Ана хазыктан үткәргә ярамай әле. Хазыктан үткәрһәң, бәләкәс булырга я. Оша дип куюп карап алырга кирәк. Ана капас, ана булды инде буны. Төбендә барыңгай эшләһәң. Юк төбен һуңынан, иң һуңынан. Әйдә салават башлар. Егеттер капкастарыгызды бик озак басып, мен өзүмө хатта 2 бөлөдө эшлеп өлгөрдүм. Артабан не эшлейбиз? Капастады. Тиштек битне мына. Кайда төшөр керек инде. Кайда ябыштырып алды инде. Тагы мындай трафаретта буны немесин. Бана билеп коерга коябыз инде. Лаһа хәзер егеттер капкастарын һәм ошондой билектерди эшләргә тотынайын. Biz ошо капкасын бөгөргә тешбез бит. Иске агыр баякка. Береге орда 40-га керек була сакон бөгөр. Yok, капкастарды. Ябыштырганда плитка кайнаган һауга тутуп туруп, Кайнаха ул бөгөр. Йомшар, канмайда. Торган килер, кирәк кысыгар була. Керен сиякка. Егеттер без капкастарын бидектер ябыштырды. Колда кайнап ултыра. Димәк, бөгөргә вакыт. Берничә секунд тотаганда, Якынча ничә секунд? 20-30 секунд булды. Булды. Медиа коюр керек, ату бер şey да бар. Әле буранда 23, 24, 25, 26. Бүгенге заман егете. Кем һин? Ниндәй һөнәрләрең бар? Йылкысылык, тимерселек, солык-солык кебек халык кәсепләрен белү һиңа мөһимме? Ете егет проекты. Хәзер моны тотка коябыз инде. Күрһәтәйем әле. Üstü менән хәлиттек барыһында астына нисек? Моны һай астына. Билбау эшләйбез. Ленталар кыркып алабыз да. Поясына.
Шулай ук сак кына йокыртабыз. Әдерәк юқартып алабыз да. Нақта юқартып аларық ме? Үзең генә ашылай башлабыз. Кейдереп коябыз. Кейдереп қоябыз. Егеттер, хәлләр нисек? Арманыгыз? Аллаға шүкір. Бекшәм. Туз батша кабыл алдым. Үзенә сынырда эшләп алдым. Медаль. Шуңа бүген нигә сөймән тырышмагыз да улай егеттер. Менә бана аша дип. Хәзер балабыз да. Әлегә баягы Кавказтың бидәүсе күп, сөмерде тәгәрәп. Бана. Менә бу поясок. Ошойрак була инде. Төбен япмас борын тагын нинди эшләрдә эшләп кыларга кирәк. Сеттерне ниндәй узырмы, орнаменттармы койлашулар да эшләр инде. Бөтә парами. Роберт ага, һеҙҙең балаларығыҙ тәүге тапҡыр тырыш эшләгәндә шулай ҡоҙаҡ эшләнеләрме? Яйлап мин иң беренсе мына ошо соты нәмә ҡырҡырға, бәләкәйерәк нәмә крышка ҡырҡырға, шулай итеп өйрәнеп, яйлап өйрәнеп киттеләр. Иң беренсе үҙҙәренә еңелерәк эштәрҙе нитәм дә, күрһәтәм дә, шулай итеп эшләп өйрәнеп киттеләр инде. Тәү ҡарашҡа еңел күренгән эшебеҙ 8 сәғәткә һуҙылды. Аҙағына тиклем бөтәһе лә барып етмәне. 2 егеттән 6 ҡалды. Салауат Хафизов һаулығы ҡаҡшап беҙҙе ҡалдырып торҙо. Уның эшен мында алып ҡуябыҙ шулай да. Салауат Хафизовтың бөгөн сығып китеүен аңламаным. Мин ул ҡасан киткәнен дә күрмәнем инде. Бер нимә лә әйтә алмайым буның тураһында. Салауаттың китеү сәбәбе давление күтәрелде тине. Бөтәгеҙҙеке төрлө килеп сыҡҡан. Хәҙер бөтәһен дә мында ебәрегеҙ. Беҙ оҫта менән уларҙы баһалап, араһынан иң яҡшыһын һайларға тейешбеҙ. Тырыздарҙың сифатын ҡайһы ерҙәргә ҡарап тикшерергә була. Нисек баһалайбыҙ уларҙы? Тырыздарны бөтәһе лә бик һәйбәт эшләгән кеүек булды. Ҡапҡастар бөтәһенең дә асыламы, ябыламы? Һәйбәт, бик һәйбәт. Һеҙ ғәҙәттә 8 сәғәт эсендә нисә тырыз эшләйһегеҙ? Етәү итәгеҙме? Булалыр шул саҡ. Ана шуға бигерәк нағара оҡшаны миңә. Тимәк, шуны еңеүсе итәбеҙ. Мана бына мин үҙем эшләтеп күрһәтмәнем дә бит инде, ул ҡарап иң ситтә ултырһа бик матур. Уға мәғлүмәт иң аҙаҡ булып барып етһә лә, беренсе булып иң матур эшләгән. Шайтып, иректе, атлайбыҙ. Был бөтә тырызлар һинеке. Белмәйем инде. Biz bir işlendik şekilde. Belki matуррак биләгәнмендер, belki өҫтөндәге яҙыуы оҡшағандыр. Әйтә алмайым, уның оҫта үҙе белә инде, үҙе ҡарай. Иректеке бигерәк ни уйлалды эштәп тиҙ өйрәнергә әҙер тора инде. Һеҙгә шайтып, яҙҙан уҡ йыйылып ҡуйған туҙҙарығыҙҙы, ваҡытығыҙҙы һәм оҫталығыҙҙы беҙгә биреп, беҙҙең менән уртаҡлашҡанығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Туз менән эшләсәкһегеҙме? Утам. Яҡшы. Бик һәйбәт шөғөл. Ваҡытты яҡшы үлтерә. Шулай, көн үткәнде һиҙмәй ала. Шайтып, йәнә берҙе иректе ҡотлайбыҙ. Еңерменче уйлағайным. Матур килеп сыҡты. Миңә үҙемә оҡшаны. Егеттәргә инде теләктәрегеҙ булыр. Бына егеттәр бөтәһе лә бик һәйбәт эшләнеләр. Дауам итергә теләһәләр. Үҙҙәренән тора инде эшләнеләр. Сабырлыҡ кәрәк инде ул эштә. Әҙәр ҡыҙың өсөн икенсе сүрендә бар. Бага икенсе урын булыр менә. Өсөнсө урын. Бына 4-нсе урын. Икенсе биҙик бар. Бына баларға 5-нсе урын. 7-нсе урын. Шулай инде. Оҫтаның һөҙөмтәләре менән ҡәнәғәтмен. Минең уйлауса, бик ғәҙел һәм ирек ысын еңеүсе булды. 4-нсе урын сөйәтте. Мин ҡәнәғәтмен. Ҡайғырмайым да, бәлки әҙерәк тә ҡыуанамдыр, сөнки
Ул яшь егеттәр үзләрен күрһәтәләр, асалар үзләрен. Hadi Robert ağay, үзегезнең осталыгызны безгә лә беразрак күрсәтгәнегез өчен рәхмәт. Был тырыздар мәңгелеккә ошо егет проекты һәм һезнең туралы истәлек булып, егетләребезнең өйләренең иң түрендә һакланып калыр. Ете егет проектына катнашкан егеттерге уңыштар, Аллах бәхет теләгән. Егеткә үзеннән табу минеңсә бик мөһим инде. Миңа хәзер рәхәт, миңа һәйбәт. Сөнки бәйге бетү бара. Алар һәйгә гаиләмдә күрәм. Әлеге мәлдә әдрәк юк килә. Минем уйлавымча бөтә әле егеттер арагандыр. Калтырап ултырам сөнки бик нык арыным. Бүген бик шундый одак эшләнек, бик нык тырыштык. Һәм уйдымда ышанып бетмәйм, шулай итеп әдрәк ишәңгерәп ултырам. Шуга гафу итегез. Бүген егетләребез ысын дәүләт эшендә эшләгән кебек 8 сәгать хезмәт иттеләр, әмма кәсәләрендә акча күбәймәне шикелле. Туган гына йылды. Ирек, оста һинең турызыңда бик охшатты әллә син акча алдыңмы? Халан шикел. Шикелле тиде. Раян һин офтанан башка урындарда билдәләвен һораганыңа үкенмәйһеңме? Булай булһа, мин икенче дип хыялланып тик йөрим. Юк, әлбәттә. Үкенмәйм. Минем өчен кызык инде. Минең эшем ничә сылында булыр икән, шуны гына белим инде. Салават, һинең хәлең нисек? Мин хәл Аллага шөкер яхшырды. Тырысыз калуыңа күңелең төшмәйме? Күңелем төшмәйме тип, бунда мин утырып карадым. Ләкин куллар калтырай башлады. Насар туя инде. Эшләп бетмәгәнгә оста гайрам да, бу утырган егетләрдән дә хуйтнам. Ярай егетләр, әле хәзер инде Салаваттың хәленә бәйләнмәй генә үзебезнең кагызларыбызга бүгенге көндә кемгә охшамана шул егетте билдәләргә тиешбез гадәттәгесә. Ятһагыз, һаулыкка һылтанмай гына башка сәбәп булһа, языр. Biz 2-1 беттек. Әзерһегезме? Мен иректәр алдым, чөнки миңа да ултырып, оста безгә нимә кушканда эшләмәнең. Инде үзеңсә уның шаблондарын алып, икенче сурәтләр төшереп, уның алдында үзеңдә әлләр итеп куеп, безнең алда инде безнең өстәнрәк куйган һәмәкчеләр шуның өчен. Миңа шул урын охшаман, шул һине алды. Раян көндәшеп әйтәм тормын. Көнләшәм әлбәттә. Ирек елмайып тик утырган әйтер үзең юкмы районга карата? Каршы, ну, нисек әйтергә. Әлбәттә, минең якта шаблондар бәлки якынрак булгандыр. Мин Энергиядә утырам, бәлки була. Бәлки якынрак. Синәләр шаблондар турында мин хайлап кара алдым. Ну, һәрбергә килеп хайлап кара алай. Беркемдә кулын тотманы, һәркем үзенчә матурлай алай. Без бит останытанлар эшләнең, нимә әйтәш? Оста һәргә әйттем, ошо узорда эшләгән. İki bir daha üstte kaldı ayda şunu üstte min işe başlayın baştan. Bu men Belki min alıp oturganda, işitmegенdim. Ирек бәлки һин районда язганыңдыр. Юк, мен районда язманым. Кемдә язды? Бүген мин Алмазда язырга булдым. Чөнки Алмаз минең эргәлә утырды һәм Алмаз үзенең эшен эшләп утырып, яңлыш минең кулды электрип алды, инде шрамал әдрәк калды. Шуның өчен мин язырга булдым, башкасы. Я помасолан инде. Ну, әйе, шуны әйтәм икән. Мин уга уступаем, бер нәмә эшләмәйм ләкин. Физик кагыйдәләрен үтәргә кирәк. Буранбай, бүгенге гынада һин кемне охшатманың? Ирек һин остарың әйткәнен таңламаным. Исемнәрдә өстәп, бәлки һинеке ысынында тоташкан җирләре, яшьтергән җирләре бәлки насаррак булгандыр, бәлки насар яшькәндер, бәлки насар бөккәнһеңдер. Искәндәр кемдә язды? Төсеһеле иректә язган. Егетләрмен кушылам, чөнки өстәре булгас кына айырып баһа куйдылар инде. Шуның өчен. Димәк, һинең тырызыңда башка бидә үстерһә, беренче урын һиндә булыр инде. Бәлки булырга мөмкин. Егетләр ни өчендер һәр осталык дәресеннән һуңгы интервьюлар Иректе бөтәгез мактый инегез. Ирек молодец дип бу һөйләшә түгелме? Хәтта бөтәгез дә Иреккә каршы район һине, мәсәлән, алганда. Ya bu әлбәттә афарин ала төштәгез. Ләкин миңа шул йөргән охшаманы, шулай язырга. Әлбәттә һәйбәт эшләве үзенең фантазиян тиетек, тик бундай вакытта түгел, бер тиң булган вакытта түгел. Үзенең ошо кылыгы белән ул үзен башка егетләрнең өстен куеп күрһәтте. Әйдә алмас син әйт. Кемдә язган? Мин Салаватта яздым. Кайһы? Зенитик.
Безгә тәнәфес бирелә бит инде. 3-4 тапкыр тәнәфес бирелде, ашап та алдык. Шуннан соң бөтәһен дә йыганда гел дә салават юк. Гел дә көтәбез 8 сәгать утырдык бит инде. Салат өсөн 8 саат тордык. Юк, бу түгел. Уның өлеше бар унда. Шу, хокук, кадәр охшаманы. Тәнәфес бирелгәс, мин йөгереп барып ашап киләм дә, йөгереп киләм. Һуңлабрак килһәм дә, әмма вакытында килә торган. Бүгенге вакытында. Юк, егетләр беренче килеп итә, мин алардан һуң килеп итә торган. Шулай. Үзем мен аңлашылды. Кемдә үзең кемдә яздың? Мин Салават Хафизов тәгән. Чөнки ул авырып китте, аннан әйтте инде. Әмма мин ышанып бетмәм буга. Чөнки ул беренче уеннарда ук әйтеп куйган. Мин ултыру эшләрен яратмыйм дип, түдә алмыйм дип. Шуга бу һөнәрдә лә улай алдан әйтте. Мин кыен, шулай эшлә алмыйм дип. Буны да ла. Шуга килеп сыкты. Шуга мин уйлайм, ул буны уйлап сыгарып куйды. Кайдалар югалып, кайтып китте дип. Арыган да алдаган. Арыган да алдаган. Ялкаланган инде. Шулай дип уйлайм, минем фикерем буенча. Шуга ла мин уны яздым. Хафизов Салават, унда үз инде. Лә был үзләре ва. Трай белмәм. Я перед дүдә булды. Банистан бар. Теге. Справка алып килһәм бәлки ышанырмын. Исмаил селфи ебәргәрәген үзгә. Әйдә, Салават, кемдә ягыңда? Минем кагыдым буш. Эштәгән вакытның яртыһында гына булдым. Кызганычка каршы утырып кире алмадым. Тырышам да. Бу һөнәрде дим әйткәндә бөтенләй үзләштерә алмадым. Шуның өчен тагы бер гафу итәм. Кем лайык эшләгән, кемнең эше кайындаерак эшләнеп бөтелгән, күрмәнем һәм баһа яһа алмыйм. Шуңа минем кагыдым буш. Егетләр Салаваттың бер нәмәлә берәүгә язмаганын кабул итәбезме, әллә ул ошо ук минутта язырга тиешме кемнең берисенең? Ничек уйлыйсыз? Был бик кадер, чөнки асын булманы, адарына тикшәне эш башын күрмәне. Шулай итеп, бүгенге утырышта адагына килеп җитте 7 егет, әмма еңүсе бер. Уны билдәләүдә һездән ярдәмегез кирәк. Бар мәгълүмат bash.news сайтында. Әлегә хушлашабыз, һау булыгыз, егет! Әлбиттә, еңүемә бик нык шатмын. Эшем дә бик матур килеп сыкты. Эшем өйдә иң түрге урындарда ултырасак, әлбиттә. Шул еңүемә бик нык шатмын.